Allô, je m'appelle Florence, je suis photographe et je vous aide à travailler dans Photoshop. Aujourd'hui, je vous montre comment remplacer le ciel de votre photo en quelques secondes avec Photoshop. C'est parti! Pour changer le ciel, la première étape qu'on doit faire, c'est s'assurer que tous nos calques soient un calque commun. Donc, si vous changez le ciel sur un document que vous avez déjà travaillé, donc on ajoute un petit calque ici. Moi, ici, je suis venue me rajouter là, 2 nouvelles baleines là, avec le remplissage génératif. Si vous voulez savoir comment faire pour ajouter des objets dans vos photos, je vous mets un lien ici. Donc, vous pourrez voir comment on fait pour ajouter des objets. Donc, on fait un calque supplémentaire, Alt, Ctrl, Shift, E. On vient écraser tous les calques ensemble pour que je puisse travailler sur une seule photo. Si vous arrivez avec une photo qui est déjà là, pleine, là, donc il n'y a pas de calque supplémentaire, vous la laissez comme ça. Donc, j'ai mon calque qui est prêt à travailler, j'ai ma photo et là, c'est super simple. Je viens cliquer sur Édition et je viens cliquer sur Remplacer le ciel. Donc, remplacer le ciel, ici, il y a des nouveaux ciels qui vont apparaître. C'est extraordinaire. Donc, moi, ici, c'est le dernier ciel que j'avais utilisé. Ça va, naturellement, Photoshop va vous mettre, je pense, un ciel bleu. Mais vous avez juste à cliquer ici, sur la petite flèche, puis vous avez plein de ciels. Donc, vous pouvez utiliser, ils sont même toutes classés. Il y en a en horizontal, il y en a en vertical. C'est vraiment génial. Donc, lui qui est tout rose, je l'adore. Je pense qu'on va prendre lui, d'ailleurs. Celui-là, sinon, j'ai un ciel dramatique. Donc, vous pouvez fouiller. Ici, pour avoir l'aperçu, vous n'avez qu'à cliquer sur Aperçu. Puis, vous avez différents réglages de température que vous pouvez faire. Moi, ici, je vais aller plus avec un ciel rosé parce que je veux faire un espèce de contraste avec les baleines puis l'eau qui est bleue. Puis, je vais vous montrer comment faire la réflexion de l'eau aussi, ce qui est très important. Donc, on va y aller avec celui-là. Donc, on va jouer un petit peu sur la température. On va mettre ça juste un petit peu plus bleu. Luminosité un petit peu plus pâle, on va mettre ça en fin de journée. Contour atténué, je l'augmente toujours un petit peu pour vraiment ici faire comme un blending, là. Excusez-moi l'anglicisme, mais c'est le mot, blending. Un beau blending entre l'eau et le ciel. Je clique sur OK et là, Photoshop va m'ouvrir une panoplie de calques. N'ayez pas peur, tout est regroupé dans un petit dossier ici. Donc ici, vous faites la petite flèche pour le fermer. Donc vous avez votre image, moi j'avais déjà travaillé cette image-là. Vous avez votre image de base et vous avez un groupe fait par Photoshop qui vous a mis un nouveau ciel, qui est quand même très impressionnant. Là. Donc si vous voulez travailler différents items du ciel, vous pouvez ici venir cliquer sur les différents items. Donc la luminosité par exemple, je peux le mettre plus foncé, je peux le mettre plus clair. On va y aller un petit peu plus foncé. Et puis là, l'important, c'est que quand vous ajoutez un ciel, vous faites en sorte que votre ciel et votre image concordent, hein, parce que sinon, ça va paraître que c'est un nouveau ciel. C'est correct, là, tout le monde peut rajouter de nouveaux ciels, mais tu sais, on veut que notre photo vraiment fonctionne. Donc ici, avec mon nouveau ciel, pour faire fitter, j'ai pas d'autres mots, c'est vraiment fitter, pour faire fonctionner, donc, le ciel avec notre image, ce qu'on va faire, c'est qu'on va venir encore une fois aplatir nos calques ensemble et nous créer une image pleine, donc sans calque, pour venir copier le ciel. Donc, je fais nouveau calque en bas à droite, Alt, Ctrl, Shift, E. Ça vient me faire un calque supplémentaire. Donc, ici, je pourrais supprimer tous les autres calques. Dans le fond, ça vient juste aplatir mes calques et me faire une image. Je vais venir sélectionner mon ciel, ici. Même s'il y a les baleines dedans, il n'y a pas de problème. Donc, je vais venir sélectionner mon ciel. Je vais faire CTRL-C, donc copier, CTRL-V pour coller. Et ici, j'ai comme mon ciel tout seul. Pour venir faire la réflexion, CTRL-T, je viens faire un clic droit, symétrie verticale. Vous l'avez aussi en rapidement ici avec le petit, pas sablier, mais la symétrie ici que vous pouvez faire. Et là, attention, vous avez votre symétrie de baleine. Donc, il ne faut pas oublier ça. On va venir mettre notre symétrie vraiment à la ligne d'horizon. Ensuite, ce qu'on va faire, c'est clic droit, puis on va venir faire la perspective, parce que le ciel ne reflète jamais exactement pareil là, sur l'eau. Puis ça va m'aider aussi avec les petits morceaux de baleine. Donc, je vais venir agrandir ici avec le coin droit. Je vais venir agrandir mon ciel. On va le baisser un petit peu. Donc, ça me fait vraiment une belle symétrie d'eau pour venir travailler mon ciel. Enter, CTRL-T encore, je vais venir agrandir mon ciel. Ce que je veux, c'est que mon ciel prenne toute la place dans le fond de la réflexion. Donc, on va venir faire ça comme ça. Enter. Là, on s'entend que ça fait vraiment bizarre. C'est quand même beau, mais ça fait vraiment bizarre. Puis là, je pourrais me tasser pour, tu sais,
pas avoir besoin d'éliminer la petite queue de baleine, là. Je vais éliminer celle-là, elle va être moins compliquée à éliminer. Donc là, vous avez votre réflexion de ciel qui ne concorde pas du tout, mais qui va marcher. Donc notre réflexion de ciel qui a été faite par-dessus ici. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va venir changer le mode. On va mettre ça en produit. Produit, ce que ça fait, là, c'est que ça fait que tout le blanc se confond à l'image. Donc ça fait vraiment comme si on mettait le ciel par-dessus l'image. Et là, on va venir faire un masque de fusion. Ici, tu cliques sur le petit icône masque de fusion là, qui ressemble à un drapeau du Japon. Donc, masque de fusion, si tu n'as aucune idée c'est quoi un masque de fusion, je te conseille d'aller voir cette vidéo-là. J'explique tout en long et en large qu'est-ce qu'un masque de fusion et c'est essentiel si tu veux travailler sur Photoshop de comprendre les masques de fusion. Donc, sur un masque de fusion, ce qui est blanc, ça l'apparaît et ce qui est noir, ça disparaît. Donc, on va faire disparaître notre ciel. CTRL-I pour échanger. Ici, on va mettre notre masque de fusion en noir parce qu'on veut cacher ce qu'on a fait et on va venir faire apparaître le ciel seulement sur les endroits qu'on veut. Donc, je vais prendre mon pinceau, je prends un gros pinceau flou noir à 100% d'opacité, je l'agrandis et là, ce que je vais passer, couleur blanche, les endroits où je vais passer, ça va faire apparaître le ciel sur l'image. Je veux que ça l'apparaisse à 100% parce que je veux bien voir comment je travaille, mais après ça, je vais descendre l'opacité un petit peu pour pas que ça fasse trop prononcé. Donc, je viens mettre en blanc ici tous les endroits que je veux que ça l'apparaisse. Attention, regardez ici, là, j'ai fait apparaître la petite ligne qu'on voit, je ne la veux plus, donc avec le X, je change ma couleur ici. Donc, en noir, ça cache, en blanc, ça vient faire apparaître, donc je suis venue cacher la petite ligne comme de définition qu'on avait. Ici, on va la revoir, je vais revenir la cacher. Donc, je veux vraiment venir ajouter, surtout sur les hautes lumières, là, la petite couleur rosée que le ciel dramatique nous amène. Donc, on vient travailler comme ça avec notre X, avec nos couleurs. On va venir supprimer ça. Là, c'est plus foncé, c'est normal. On va changer l'opacité. On va changer l'opacité après. Donc, ici, il m'en manque un petit peu. Parfait. Donc ici, j'ai mon ciel que j'ai viré à l'envers, que j'ai changé pour produit et que j'ai mis un masque de fusion. J'ai fait apparaître en blanc les endroits où je voulais que le ciel reflète et maintenant, je vais baisser mon opacité. Donc, je vais venir sélectionner mon calque. Attention, vous allez être sur votre masque de fusion. Je viens sélectionner mon calque et je viens baisser l'opacité. Je travaille souvent, là, je me le mets à 0. Comme ça, je vois de où je pars et je monte tranquillement. Je vous dirais pour les ciels, là, d'habitude, autour d'une 30, 40, là, selon votre image. Donc, je vais le mettre à 40, un petit peu plus. Non, trop. Autour de 40 ici pour cette image-là. Puis là, je vois ici que j'ai un reflet sur ma petite baleine que j'aime pas. Donc, je vais venir là, le changer. J'ai cliqué sur mon masque de fusion. Je veux faire disparaître le rose. Donc, pour faire disparaître, on utilise la couleur noire. Donc, noir, ça fait disparaître. Blanc, ça fait apparaître. Donc, j'enlève le petit reflet rose que j'avais sur ma baleine que j'aimais pas. Je l'ai enlevé un petit peu trop ici. Comme ça. Et ça me fait ma réflexion de ciel. Génial! Maintenant, on veut que la lumière vraiment soit ensemble. Donc, je vais venir me rajouter un point lumineux que je vous offre dans la description, juste ici. Donc, si vous voulez les mêmes points lumineux que moi, vous pouvez aller les chercher, ça me fait plaisir. Donc, vous allez avoir ce fichier-là. Moi, j'utilise souvent le rose puis le jaune ensemble. Donc, je viens mettre mon point lumineux. Je viens le changer en superposition. Si tu veux apprendre comment vraiment tout mettre, comment rajouter votre point de lumière facilement, là, va voir cette vidéo-là. J'explique en long et en large comment rajouter de la lumière dans une photo. Donc, je viens mettre ça ici. Donc, je vais commencer avec mon rose. Je vais rajouter un petit jaune après. Souvent, je fais les deux. Hein. Souvent, je fais un rose et un jaune en superposition toujours. Puis, je viens après ça jouer avec l'opacité des deux. Donc, comme ça. Donc, je vais fermer mon jaune. Je vais aller travailler sur mon rose en cliquant sur mon calque. Opacité à 0. Je monte tranquillement. Génial. Après ça, mon jaune, opacité à 0. Je monte tranquillement. Puis là, je vais venir me rajouter probablement un petit point plus prononcé. On va le mettre en jaune cette fois-là. Superposition. Je vais le mettre tout petit. Comme si c'était le soleil vraiment qui perçait. Un plus petit que ça. Ouais, comme ça, c'est parfait. Génial. Et là, je vais venir travailler ma lumière sur mes baleines. Donc, clique sur ma lumière. On va mettre les lumières ensemble. J'ai sélectionné mes deux. CTRL-G, ça va être plus facile.
Masque de fusion, toujours si tu as besoin de savoir comment fonctionnent les masques de fusion, on va voir ça. Masque de fusion, puis là, je vais venir enlever la lumière qui ne serait pas supposée être là, en fait, là, qui n'est pas supposée apparaître. Donc, je viens cacher, je vais cacher à 35% à peu près, puis je viens avec mon pinceau cacher un petit peu la lumière qui ne serait pas supposée apparaître en premier plan. Yes! Donc, ça nous crée vraiment une photo extraordinaire quand même. Une belle photo. Donc, je suis partie d'une vraie photo. J'ai ajouté les 2 petites baleines ici qu'on voit. Donc là, il y aurait encore un petit peu de travail à faire, mais en gros, j'ai rajouté les 2 petites baleines et j'ai changé mon ciel en ajoutant de la lumière. Ça nous fait vraiment une photo différente de la première. Donc, on voit la différence entre les deux. Vraiment cool. Donc, moi, si je la publiais, je le marquerais là, que je suis partie d'une vraie photo, mais que j'ai ajouté des éléments. À vous de voir à votre discrétion si vous dites ou vous dites pas, mais vous pouvez faire vraiment de la création. C'est un peu de l'illustration même, là. Des belles créations sur Photoshop. Rendu là, c'est pas je vois pas ça comme de la triche. Moi, je suis plus du côté, là, je vois ça comme de l'art. Donc, vraiment, utiliser Photoshop d'un côté artistique. Donc, j'espère que vous avez aimé ça. Si vous avez d'autres idées de tutoriels, mettez-moi ça en bas. Puis, suivez-moi sur YouTube, sur Instagram, sur Facebook pour voir mes prochains tutoriels Photoshop. Bye!